Agheggiu hè sempre agheggiu, à ellu ùn li piace nulla è face sempre u musu. Oh, qu'est-ce qu'il y a ? Quand'ellu campa di turisimu, o ch'ellu hè cummerciante, li stumacanu i clienti. Quand'ellu vota, li stumaca a pulitica. È quand'ellu hè à u stadiu, ellu preferisce mughjà contr'à i ghjucadori di a so squadra. Oh, le 28, cours un peu, hein, oh. Comme un bidon, oh. Quellu chì hè sempre agheggiu, pesta sempre contr'à u tempu chì face. Comme il me stumaque ce soleil, hein. Vivement en septembre, hein. Puis qu'ils se cassent tous, là. E so spressione sò... Oh. Ùn ci vole mai à prupone nulla, chì trova tuttu ossu. Davanti à tutte l'emissione télé dice: Me stumaque, lui, vabbè. L'ultima volta ch'ellu hè statu cuntentu era in l'anni 80. À l'époque, oui. È avà, bisca quand'ellu vede i code barres in ogni locu è i magazini dapertuttu. Cerca, ma ùn trova nisuna ragione d'esse felice. Il est en grève l'été ou quoi ? Ùn li piace micca u ghjurnale, perchè ùn crede ch'aghja micca abbastanza. Oh, sempre u stessu affare, oh. U so sognu, un quotidianu veramente agheggiu. Oh, comme il est goffo, oui. È cusì l'agheggiu, ùn li piace nunda, face sempre u musu, ùn hè mai cuntentu, ùn vole mai andà in locu. È ne cunniscite tutti unu cusì. Oh, basta, và.